Ilo kai lawm. I zei ka ti lai atu hi ana von ting nakin i February ni khat 2021 ah ana ting ko tuni he cun ni za le ni 200 le ni 94 hrawng a si cang lai cu mu. Kum thum le thlaruk le ni 16 hrawng ti. I zei ka ti lai a sau tuk cu si lo. Nain hi chungah hin a buai ngaingai kan thei dihmi si. I thisen luannak zong, buainak zong, harsatnak tampi i kan tong hna ho paoh theihmi si. I a tlangpi in mah karlak ah kan tonmi harsatnak kha tawite zeidah kan ton timi kha a tlangpi in Kawlram kha i nizan ah khan report pakhat an chuahmi ka hmuh i zeidah a cang ti cun ṭaihpuai hi voi thong nga ṭaihpuai um mah chungah hin maw voi thong nga ṭaihpuai um i 4982 um. Mah cu myone hi Kawlram ah hin 330 myone um i myone 222 ah hin i kahnak si pahnih pakha um tu lio hin mu i Kawlram pumpuluk deng tinak si cu. Cun Kawlram pumpuluk i hmunhma chause khuhnih ya khai hnung mu. Chause khuhnih ya khai hnung hi zei ka ti lai ral i tuknak hmunhma a si cang. Ral i tuknak hmunhma a si cang. I Kawlram zapi deng si cang kan ti lai cu. I cun hi ral i tuknak le vei ruang hin a thimi hi thongkul hrawng an si cang ti thongkul mu. Cu chungah hin i Kawl ralkap ti ko ning law Kawl ralhram hi hrang hi thong 15 hrawng an si. Thong 15 hrawng an thi cun hi kakui i ṭap ka ti lai cu. Hi kakui i ṭap hi thongkhat le thongkhat le 60 an thi. Cun ayata maw ayata hi 3872 an thi. Cun Beshong ka ti lai cu ralzam maw? Ralzam hi ting thum leng an zam. I hihi hi kum thum le thlaruk chungah hi hi vialte hi cang i i hi nakin a har deuhmi hi Laimi nih kan tonmi tampi um mu. Thantlang khua pumpi in rawhnak hei ti te hna i kan tuarmi hi a fak ko Laimi hi. I a fak taktak si. I i zei ruangah dah i nizan kan hmumi cu nizan naite ah Kawlram innpa Bangladesh vuanci cho cu mipi bak nih an thlak ko cu mu sandam tiah le. Si si. Thailand vuanci cho zong nizan ah an phiuh ko cu mu fawi tein. Tia yung nih zei ruang dah Kawlram hi mah tluk hin phiuh a har te. Zei tluk dah mah tluk in a har. Mah tluk in kan tuar mu. I te hi ruah ruah awk ngai si. Ruah awk tam ngai. I hi zawn ah hin i Kawlram hi ana ting si ana ting timi hi voi li um cang voi li. I hi si ana ting kong hi MSc MSc ka thesis research ah hin mah ana ting kong hi ka ṭial mi si ko zeimaw hi cu i ka theih pah ve. I voi li um cang i 1958 ah khan voi khat ana ting si. Cun 1962 ah a voi hnihnak Tawhlai Kawngsi nih a ting. Cun a voi thumnak kha 1988 1988 zong kha self anmah le anmah chung ana ting ti si mu. Ana ting thotho Nawata. Cun tu 2021 ina Saka ka ti lai cu SAC nih Aung Hlaing. Hi voi li um cang i hi voi li ana ting chung hi Pitu Lu Thu nih an dohnak le an duhlonak an tungpianmi an respond mi hi tutan hi a fak bik. A fak bik lawng si lo a har zong har bik. Nain Aung Min Hmuh zong Aung Min Hmuh zong a tam bik ve tutan hi. I hika chim ka duhmi cu zei ruangah dah zei ruangah dah kan pawngkam acozah zong fawi tein an tlak ko nain kanmah ram tu cu mah tluk in a har mu kum 70 le vei chung kan cang cu te. Independence ai thawk ka in kan doh lengmang i zei ruang dah mah tluk hi Kawl ralkap hi tei a har a har mu. I tami hi ruak a tam ngai. I kei nih ka hmuhmi cu zeidah si ti cu hi Kawl ralkap hi Kawl ralhrang hi a dang aana a tingmi ralkap bantuk sawsawh si lo. Hi Kawl ralkap hi Kawl ralhrang hi. I khi zei ka ti lai planning simanking project program mission nganpi a ngeimi i state building mission Kawlrampi hi hnu kum thong kum thong a thong tampi ca tuak in Kawlram state building mission a neimi ralkap a si. I mah state building mission cu zei dah si ti hi a biapi ngai. I mah zawn hi i van chim ka duh. I nai hrawng zong kha Kawl holh in cun ka chim pah nain i von nolh ṭhan ka duhmi cu Kawlram ah hi zeitindah kan ser lai? Kawlram hi zeitindah ser a si lai? Mirang holh in cun state building program ka ti lai maw mission mu asilo nation building zong va ti ko sila. Hi Kawlram hi zeitindah kan ser lai timi ah hin ruahnak ai khat lomi ai kalhmi pathum a um. Phu thum a um. I khat lei in cun three school of thought mu asilo sile contesting state legitimacy kan ti lai cu. I cu ai khat lomi phu thum a um i ima cu phu khatnak cu zeidah si tiah cu phu khatnak cu kanmah phu kan si ti zong ka ti khawh. I phu khatnak pawl hi cu Pinglung sacho ai tlaihmi, Pinglung sacho ning in Kawlram dirh a duhmi hi kan si. Taintu hi a chekhan to pi thong su. Ima cu Mirang holh in cun Coming Together Union an ti. Coming Together Union timi cu Coming Together timi hi i mah ramkhel biafang hi a thuk ngai. Coming Together timi zawn te hi mu. I ram pakhat maw miphun pakhat kha hramhram in va auh i ram pakhat ah funṭi le komhṭi bantuk khi si lo tinglung sa cho kha. Voluntary association mimi sanda shau kanmah lungtho tein ahohmanh nih tek hau lo. Kan duh le mah Kawlram chungah kan um kho, kan duh lo le kan um lo kho. Kanmah lungtho tein kan ra cio hna i ram pakhat kan ser timi coming together union timi cu si. US zong khi ram 13 an i fonh cu ram 13 US zong khi mu i kha bantuk ram kha a si ve. I kha bantuk ram ah khan cun i i taintu i a chekhan to pi thong su dirh duhmi kan si. Phundang cun Aung San le kan pupa hna chunmang mu mah bantuk ram ser a duhmi kha kan si. I khat lei in cun Born Federation an ti, Born Federation ti zong an ti. Ser ser serchommi in a chuakmi ram mu. I mah ram khi arfi in cun arfi in cun i independence kan hmuh kai kan hmanmi arfi kha zei ka ti lai alan puanthar ah khan arfi kha panga si lai. I mah panga sullam kha sullam a nei ngai ma kha. Mah arfi panga kha coming together timi a langhter ngai mah panga nih khan. I Dr. Maung Maung nih mu Burma's Constitution timi Dr. Maung Maung cu Europe ah upadi in PhD dihmi si. Amah nih khan a thesis ah Burma Constitution timi kha a rak ṭial mah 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 kong kha i mah amah nih ṭialmi si mu. Ṭialmi cu arfi panga sullam cu ti. Arfi panga sullam nih a langhtermi cu pakhat hi arfi pakhat nih hin Kawl miphun le Arakan le Mon hi a langhter e ti. Arfi pakhat hi anmah ca si ti. Mon le Arakan hi Kawl siangpahrang nih a rak ting dih hna cu mu. A rak ting dih hna ruang hin Aung San nih Kawl nih hin ai a rak awh cu Penglung sa cho lio ah hin. Cu ruang arfi pakhat hi Mon zong Arakan zong hi Kawl nih ai awh dih. I maka arfi pakhat. Cu arfi pakhat ca hi Laimi ka ti lai cu Chin miphun kan ca ai awhmi si. Cun pakhat hi Shan miphun, cun pakhat hi Kachin miphun. i pakhat i Karen miphun aiawhtu arfi panga ti si. I zei ka ti lai Karen mi hi ai tel lo. I Karen mi kaya hi zei ruang dah ai tel lo timi cu anmah hi cu Pinglung sa chuah rami zong an si. A ruang cu anmah cu Mirang tangah miphun dang vialte kan tlak lio han mah cu a luatmi miphun an rak si. Independence an rak hmu ko anmah cu mu. I cu ruangah khi Kawl siangpahrang Kin Du Min Ci le vei sacho an rak tuai anmah Karen ni hi cu kan la lai lo. Ciane mu ciane nai ngai kan chial an rak ti ruang kha a luatmi ram an si. Kha bantuk a luatmi miphun kha cu a luat lomi Mirang tang ummi miphun he khan ai khat lo. Cu ruang khan anmah cu khaka khan an i tel ve lo. A hnu ah Kawlram chungah an khummi hna tu kha cu phundang va si la mu. Mah arfi panga kha coming together cu kan si hna i a fawinak cun. I khan i khan arfi nganpi pakhat kha kan kulh i mah kha Pi Thawng Suh timi a langhtermi arfi rak si. I kha bantuk ram kha i kan duh fawinak cu Pi Thawng Suh Pinglung Sacho bantuk a chekhan i dirhmi Kawlram kha mu. I mah a dirh duhmi kha phun khat cu a phun hnihnak pawl he i a phun hnihnak pawl he zei ka ti lai arfi 14 i an si arfi 14 kan ti lai cu hi hna pawl he i zei ka ti lai holding together union an ti hi hna pawl nih ramser an duh dingmi cu pine bantuk he ana le lopai khui hi tlawmte pek cun nawlngeihnak pawl hi pi ṭhawng su ah hin chia dih mu tam deuh pi hi chia pi mah ka ti lai cu pi mah aa khan tampi chia pi ne pawl kha cu tlawmte pek zei ka ti lai buhu chukai mu cu an shawh nain federal le si fawn lo khatlei in ka chim sia cun khi Mahalumyo ci wa zei ka ti lai wa dah a neimi Kawlmi phunṭanh pawl nih ser an duhmi khi si. Phundang ka chim cun 1947 phunghram kha i Bu Chaw San a thih hnu in i U Nu te pawl le mah Kawl vei pawl nih an remh ṭhan cu mu U Chan Chun te pawl nih an remh tikhan federal si ti lo kan lungtling ti lo. O mah kha pha tapai nga tapai i tawng su ti zong an ti tapi thawng su ti ti zong an ti. Kha bantuk ram ser a duhmi kha Holding Together Union timi cu an si. Khatlei cun became federation an ti. Khatlei cun federation by devolution an ti le India bantuk khi si. India khi federal taktak si lo. India ram a himnak ding ca ai fun khawhnak ding ca pine tete pawl khi uknak fate khi an pek hna le nan bahu nih khin ana khi a tlaih dih India bantuk system khi. O khi bantuk khi Kawl nih a bik in Kawl deuh nih cun ser an duhmi ram khi si. Ka cuna Unu bantuk politician mu Lumio Ci Wada pawl nih ser an duhmi ram kha si. NLD hi kan tel kho lai maw? Ti hi ruah awk a tam ngai. I NLD hi alan zei ka ti lai alan a chuahpi cu kan hnu deuh parliament ah khan suat ruah khan alan a chuahpi hi arfi pahlei si ve. Arfi pahlei si ve. Nan U Ne Win kha cu facang kungpi kha a lai ah to. Le arfi 14 ni kulh. NLD tu cu mah kha facang kung si lo arfi. Arfi kha lai an che 14 ni kulh aw ti khan an ti. NLD hi mah tin ka chim dah ruang cu amah hi federal kong ah a policy le vei hi a piat ta lo mu NLD hi. A tlangpi in hi Folding Together Union ser duh mi pawl hi zei ka ti lai anmah nih cun tlangcung mi pawl covo hna hi an ruat tuk lo. An ruah bikmi cu ana khi si. A suya phuai, zui ko puai a nai ya mu. Khi hrawng a tuak deuhmi kan si. I khi pawl ram ser a duhmi khi a pahnihnak school of thought mu. A pahnihnak cu an si. I a ngaingai cu anmah hna nih hin an kan buai tuk ruangah hin daw Kawlram cu Ne Win nih ana rak ting cu. I 2000 1947 phunghram kha i Pinglong Agreement ning in an Aung San thih hnu in an tuah ti lo. An an remh ṭhan dih. Kha tik khan tlangcungmi kha kan i cenat ti lo cu mu. I mah kha phunghram kha remh kan i zuam cu Ṭawngci la khan hna rak auh si cu mu. A rak kan khammi kha remh kho lo in a kan tuahtu pawl kha ralkap an rak si lo ma kha. Mahalu Myoci Wadi pawl mu an si. I naingai tama pawl mu. I hmailei zongah kha pawl kha an um te lai. Kan ral hi ana sin satit lawng si lo Mahalu Myoci Wadi pawl an si. Mah mah pawl khan si holding together union phu hnihnak pawl cu. Cu a phu thumnak pawl hi phu thumnak pawl hi arfi pakhat a si tu lio i Kawlram khi arfi pakhat si cu mu. Arfi pakhat si. Hi arfi pakhat pawl hi zei ka ti lai? Tu lio Kawlram khi arfi pakhat nih a hmelchunhmi cu amyoba ta ta tana an ti lengmang mi hi. I Kawlca lawng si lai, Buddha bata lawng si lai hei ti. Kawl miphun lawng timi mu. I tlangcungmi pawl vialte ka cu mah tang ah khan chiah dih i Kawl holh cawnter, Kawl holh lawngte ti bantuk Kawl miphun ah ser ti bantuk hmelchunh kha si cu mah arfi pakhat khi. Cun Kawl Tatmadaw holh in cun tatue tatan ka min mu. Ka ban si. I mah arfi pakhat pi hi a si mah hi Mirang holh cu Putting Together Union an ti. Hlan lio Soviet Union pawl hi bantuk in an rak ser ve mah Putting Together Union pawl hi si. Hramhram in hramhram in komhmi ram Force, Force Federation an ti hramhram komhmi ram. Atu hi hramhram an kan komh cu mu Kawlram hi. Se se. Chuah kan duh zongah kan chuak kho lo. Hramhram in Kawlram chungah khumh a si maka putting together ti ka si. Hi ram hi atu i Tatmadaw nih an sermi ram hi si Tatmadaw holh ka in Kawl ralhrang holh ka in cu mah hi Stuta Myanmar Naingan daw an ti Stuta Myanmar Naingan daw. I mah Stuta Myanmar Naingan daw chungah hin hihi tlangcung miphun le Kawlram vialte um dih i mah tikhan hramhram in khumh i chiah i nawlngeihnak te hna hi fa tete hi pek maw lung hna hi damter covo hna nganpi cu a kan pe duh lu cu maw na ṭong si phui si pung khi kan thei dih mi ka si ana cu amah nih an tlaih dih mi ka si kha bantuk zei ka ti lai putting together union i zei ka ti lai Stuta Myanmar Naingan dirh duhmi mu Tatmadaw Kawl cozah kha tuchun kan dohmi hi si. I mah Stuta Myanmar Naingan timi hi kum hra ca zong si lo, kum 20 ca zong si lo, kum a thong in hmunhter an duh. Kum a thong saupi in hihi a zungzal in hmun seh ti hi an duh. I kan theih bantukin Stuta Myanmar Naingai timi cu Pathama Myanmar Naingai timi cu Anoratha nih a dirh cu mu. Anoratha siangpahrang nih a dirhmi si Pakan khat timi kha si. Kum 243 a rau mah Anoratha nih a dirhmi Pakan khat kha. I makha Mongkul timi ral nih a hrawh a hrawh ṭhan, a rawk ṭhan. Anoratha nih dirhmi Pathama Myanmar Naingan do kha. Tatmadaw nih ram a hmuh ning kha ka chimmi simu state building a hmuh ning kha. Mah piah Pathama Myanmar Naingan do kha a rawk ṭhan kum 243 hnu ah. Cun Dutiya Myanmar Naingan do timi hi Bayinnaung siangpahrang nih a dirh ṭhan. I makha Tawngu khat timi kha si Tawngu chan. Makha kum 267 a rau ve. Nai mah zong kha a rawk ṭhan. Mun Mun miphun nih an rak an rak hrawh an rak ting mu. Mun hi an rak ṭhawng ngai cu hlan lio cu. Hi Mun miphun nih khan an rak ting. Mah Bayin Naung nih a dirh lio ah hin an rak ṭhawng ngai. Khi Manipur ram tiang hi India an ti le Thailand lei tiang an lak dih. Southeast Asia ram cu a pennak ngan pawl rak si lai ti si. Hi Bayin Naung nih a dirhmi hi mu. A rak ngan ngai. Cun makha a rawk i a pathumnak ah a lawngphia i Tatia Myanmar Naingan do kha a lawngphia nih a dirh ṭhan. I a lawngphia nih a dirhmi hi kum 133 a rau. I kum 100 le kum 30 hrawng i a lawng phia dirmi cu kung bawng khat kan timi ka si cu mu. Ca kan cawnmi kha. I a donghnak i siangpahrang kha Tibaw Ming ka si cu mu. I kan theih dihmi kha a si. Tibaw Ming kha a donghnak siangpahrang. Kung bawng khat i a donghnak siangpahrang ka si. Mah kha Mirang nih khan Tatia Myanmar naingan zong kha an hrawh a rawk. Kawl cu an lungfak tuk ma kha. Mah Tatia Myanmar naingan do. Kawl cu kan ngan kan sunpar kan ṭhawng ti an i ruat cu mu. An rak ṭhawng ngai ve tak cu. I makha Mirang nih khan a hrawh piak dih hna i traditional institution an nunphung an phunglam an biaknak te bantuk i vai bukadem phoi lo in se ti an kai le ral an tho ti hna zong kan cawn ka mu. Kha bantuk khan an i fa sak ngai ma bantuk an biaknak le an phunglam le an nunphung le vei ka tampi Mirang nih hrawh piak tik ta khan an lung a fak tuk. Mah ruang khan JCBA, YBA, YMBA hei ti duh buma siyung ti bantuk kha nationalist pawl kha Kawl phun ṭan pawl khan chuak i Mirang kan do cu ti. I an do i Bu Chawng San nih ka ti ko lai cu fawinak in a tei ka ti ko lai fawinak in von ti rih ko ning mu. I Bu Chawng San nih Satuta Myanmar nai ngai do he di ṭhan ti si. Ama tamado mit in cun Instituta Myanmar nai ngai cu zei zei khat dah si lai Naypyidaw khat ti. I atu Kawl ralhrang an mit in cun Naypyidaw khat si. Hlan lio kha Pakai khat, Tawngu khat, Kungbawng khat, atu hi Naypyidaw khat. Bu Chawng San nih dirhmi. Cu ram cu kum zeizat dah kal cang tu independence kan hmuhnak in cun kum 70 le kum 7 maw a si. Tu hi mu. I mah cu a rawh ṭhan ti hnga lo, a kuai ṭhan ti hnga lo kha maka kan ven ti si. Atu Kawl ralhrang nih hin. Mastuta Myanmar naingan do hi a rawh ti hnak hnga lo. Zungzal a hmunh nak hnga veng ding in kakuai ding protect ding in tamadaw hi rian kan ngei ti hi an lungput si. I mah hi Bucho Buchi Tai Sui hrim nih khan Kawl siangpahrang rocotu kan si ti bak ko cu tamadaw hi mu. Kawl siangpahrang rocotu kan si ti bak. Atu Min Aung Hlaing zong nih mah Kawl siangpahrang pathum kong hi a chim peng ve. I Naypyidaw zong khin an hmanthlak pi an tar khi mu. I mah Kawl siangpahrang pathum khi. I mah pennak he kan dir hi a rawh tinak hnga lo a ti kha si. Hi anmah mit ahcun hi Kawl a ṭaṭia Myanmar naingan do tang ah hin Kawl sinak le Kawl kha ngan ter i tlangcung mi kha cu duhsah tein tikhan Buddhist ah canter maw Kawl Kawlmi ah canter maw hi hnu kum thongkhat ahcun lo tlau dih ding maw kha bantuk maw si lai i kha bantuk kha ai atu i Tatmadaw i a mission state building mission cu si i anmah mit ahcun Penglung Sacho timi hna hi zeihmanh sullam ngei lo, zeihmanh an rel lo. Anmah nih tuchun Kawlram an timi cu Min Aung Hlaing hna cu voikhat a chim le kanih hna he chuak ngai. Kawl siangpahrang hlan lio chan ah Pi Thawng Sum Myanmar nai ngai um cang a ti cu. Atu Min Aung Hlaing bak nih hin chim cu. Turkey Turkey lei ah a tlawngmi Tamada ma si wen u nai ngai chia wen chi dah an i ton lio a chim. Pi Thawng Sum Myanmar nai ngai cu hlan lio Kawl siangpahrang nih an rak dirh diam cang ti ko cu. Kanmah mit ahcun pinglung ngila khan lawng in ai thok cu mu pinglung sa cheu lawng in. Nain anmah mit ahcun khi Kawl siangpahrang nih hlan nih an dirh cang Pi Thawng Su cu. Mah ai ai peh tu tiang hi Anuradha chan in tu chan tiang hi ai peh mi ram kha kan dirh a rawh ti nak hnga lo. I Anuradha nih sermi kum 200 le tlawmpal a rawk, Bayinong nih sermi zong a rawk ṭhan. Katia Myanmar nai ngai Alongphia sermi zong a rawk ṭhan. Atu Bu Aung San nih a veimi cu a rawh ti nak hnga lo kan kakuai lai. Cu kakuai ding in ṭuanvo ngan bi kan ngei ti khi state building mission mu mah simanking a neimi cu an si. I cu ruangah hi zawn ka chim duhmi cu ana ting timi hi a cozah pakhat ana va chuh sawsawh kha si lo. Nepiro khat kha kan ṭhing kan ka kuai ti si. Nepiro khat mu. Hi Stuta Myanmar နိုင်ငံတော် timi Nepiro khat pi kha a rawh ti hna hnga lo kan ven kan kilven kan kau kuai ti khi i tamadaw nih an hmuh ning si cu. Ana ting hrawng i thlakhat thlahnih hrawng ka i Kawl cozah tadinca Myanmar alin le vei pawl khi ka kau ngai le Myawaddy tadinca pawl vei pawl khi editor abo ah khin Kawl siangpahrang lo te kong an ṭial te editor abo khin. I mah anan ting hrawng thla zeimaw hrawng ka mah lawng te han ṭial. I anmah i an mission cu i mah Stuta Myanmar နိုင်ငံ ṭhing ting le ka kuai kha si. I cu ruangah atu i ana tingmi hi kan doh tikah hin i ramdang i cozah le ဝန်ကြီးချုပ် le သမ္မတ an thlakmi bantuk in khan a fawi lo a harnak a har khunnak mu a har khunnak cu anmah cu state building mission nganpi a neimi i kha bantuk a ngeimi program a ngeimi kan si ruangah an ka kuai ning le an i ven ning zong kha a fak deuh a fak ngaingai biatak tein an ka kuai ve mu a rawh ti nak hnga lo i atu kung bong khat i tibo chan i a rawhmi hna zong kan lungfak tuk i kha bantuk an tawn ti nak hnga lo kha တပ်မတော် အင်အား တည်ဆောက်မယ် mu tiah biatak tein Kawlram budget cu တပ်မတော် အင်အား kan တည်ဆောက် cu mu an တည်ဆောက် i mah mah vennak ka si ko cu Stuta Myanmar နိုင်ငံ kha i kha ruang khan mah pi vun thluk le vun do le vun hrawh ding kha cu chikkhat cu a fawi lo cu te kum tampi state mechanism cozah i resources a neihchia chawva vialte in a sermi ralkap le rampi le a dirhmi kha kum khat kum hnih ah vuk tiah van hrawh le van do zong cu a har ngai cu ti. I mah ruang khan tu chun tiang hi a harnak si ti kha a vun chim ka duh. Cun i hi Stuta Myanmar နိုင်ငံ dirh a dirhmi ah hin zei ka ti lai anmah ralkap lawng hi mah ruahnak kha an nei lo. Min Aung Hlaing nih aana ting lio hin amah a phen ah hin kha ruahnak ai hrawmmi မဟာလူမျိုးကြီး ဝါဒ ဝါဒီ a neimi Kawl phunṭanh pawl kha an tam ngai. An tam tuk. I aana ting lio hrawng i sanda piah lo hrawng ah khan sanda piahmi kha kalh in ṭhokhan lei in aana tingmi ṭhokhan sanda piahmi an tampi ka mu. I kha pawl kha. Cun sanda piah lo nain a holh lomi mirum milian pawl Mirang holh cun elite pawl mu. Elite pawl. Elite reaction elite reaction reversion ti zong in an ti. Theihtai hlua mirum milian pawl nih a hnu phen in an bawmh Min Aung Hlaing ti si cu. I kha pawl kha atu i aana tingmi Min Aung Hlaing hnu in tampi an um ee. Cu ruangah mah tluk hin thluk le hrawh le vei hi a harnak si timi kha von chim ka duh. Cun ani zei atu Kawl ralhrang nih an lungput ani an tlaihtleng ka ti hnga maw an i kenmi ruahnak phun hnih hi a ummi phun khat hi zeidah si tiah cun birthright principle an ti. Birthright principle cu mah Kawlram hi kanmah ralkap hi um lo um sila ai sem lo men lai mu. Kanmah kan nunnak kan pek, kan thisen kan pek ruangah hi mah Kawlram hi ai vun hringmi si. Hi Kawlrampi ai sem ah hin a chuakṭimi Kawl ralkap kan si. Kanmah ruangah mah, mah rampi hi a chuakmi le ai hringmi si ruangah hin mah rampi cungah tawlrelnak nawl maw, uknak nawl maw, fuih a hi maw, a hleice in kan nei timi birthright principle khi an nei. I mah ruang khin naingai party pawl nak khin kan sang deuh timi national, national politics an ti national politics kan khel an ti cu mu. I အမျိုးသား naingai i mah khai yu check khi an nei ruangah khin zei ka ti lai. I aana an tingmi zong khi a chohchia aana a rawhnak hnga lo kan kakue national politics အမျိုးသား naingai kan ṭhing ti si mah cu birthright principle in cun a rami si. A herh si ahcun state institution vialte hi cu a herh le an cungah kan um. Cozah, parliament, hluttaw hi. Hi pawl vialte state institution cung ah ummi kan si tamraw timi khi an ruahnak si. Cun a pahnihnak cu competent principle an ti an ti. Kanmah hi a ti kho bik a ṭhawng bik mu. Institution a ṭhawng bik kan si. Kanmah hlei in Kawlram hi a daw deuhmi, a ṭhawng deuhmi an um ti lo. Kanmah hi a fit cemmi Kawlram a uk ding ahcun a za cemmi kan si timi ruahnak competent principle khi an nei. I mah kha an neih an neih ruangah khin politician pawl hi ayetta naingai tama pawl hi civil politician pawl zeihmanh an rel hna lo. An respect kho hna lo, an lesa kho hna lo. I civil politician pawl hi cu ram a daw taktak lomi mu cun a corrupt mi ti zong in an hmuh hna i a thiang lomi phun khin an ruah hna. I civil politician pawl an zum hna lo. Zeitik hmanh ah. I atu aana an tingmi zong khi i a thurhnawmmi kan thian ti phun an ruah ko cu anmah cu i me thurhnawm mi thurhnawm le i kan thian ti phun khin an ruah ko cu yue ko me me vei le thurhnawm le mah hi kan thian ti phun khin an ruah cu. In 1958 in Song Suya i aana an lak lio zong kha a political party pawl politician pawl anmah le anmah an i phomh le thurhnawm tuk le kan kan ṭhingting ti khin don ruat cu i civil politician pawl khi khiti menmen khi an ruah. I cu ruangah anmah lawng a za bik competent principle ai ruatmi an si cu ruang khi a har Kawlram hi mah tluk khin zei ka ti lai Ṭamadaw khi an hram a fehnak le zei ka ti lai a thluk le hrawh an harnak zong khi a si. I cu ruahnak ruangah khin uknak an thlah hmanh ah khin an thlah thai bal lo. An thlah thai bal lo. Zei ka ti lai Aana an hluai kan ti man khin an hluai thai bal lo. I phun hnih in an i thleng peng. Phun khat cu oh ṭhingtu, ṭhingcawngtu phun khin an i thleng mu. I phun khat khi cu anmah nih direct in an uk. I oh ṭhingtu, ṭhingcawngtu cu guardian rule kan ti lai maw mu. I mah khi 1958 in 60 tiang kha oh ṭhingtu, ṭhingcawngtu. 1962 in 74 tiang kha direct in an uk ti. Ṭawlhai ko si kha. Cu 1974 in 88 tiang kha oh ṭhingtu an i thleng ṭhan. Mu ṭhingcawngtu ah. 88 in khan 88 in 2010 tiang kha hi Taisui le Nawata Nawa na apha khat kha a chan kha ma kha zei ka ti lai direct in direct uktu ah an cang ṭhan. Cun 2010 in khan 2020 tiang kha auh ṭhingtu an si ṭhan. Ṭhingcawngtu. Cun 2020 21 in tuni tiang hi direct in an uk ṭhan. Tikhan auh ṭhingtu an si chel. Cun direct in an uk chel tikhan mah phun hnih in ai thleng ko cu. Tuni tiang hi. Mah phun hnih in ai thleng. I auh ṭhingtu an si lio hin NLD hna hi aana kan hluai an ti nain an hluai thlu lo cu mu. A palh sual si le kan lak ṭhan lai an ti cu. Chikkhat kan ṭhing a si o ṭhingtu an kan zoh an zoh peng o ṭhingtu ṭhingcawngtu rian kan ṭuan peng. I cozah nih pakhat tu cu vuk aana kan lak ṭhan lai ti pawl khi an ruahnak si. I mah ti khan ai thleng pengmi i Kawl cozah si. I o ṭhingtu ṭhingcawngtu tiin aana hin system an tuahmi hi system an tuahmi hi Mirang holh cun hybrid system an ti. I phu hnih in kan kop lai le kan uk lai ti cu Kawlram hi mu. Phu khat cu Ayetta civil an si lai ti. Phu khat cu ralkap kan si lai. Mah kop in cun kan uk lai ti si. I mah mah zei ka ti lai power sharing arrangement khi an tuah. Ana ana khuai ka mu. I makha atu in hna si phoi si pung hi ana khuai si ko cu. Ralkap nih khan lungchung yi le kakui vialte kha ana an tlaih. Cun civil lei kha NLD cozah kha budget le foreign policy le ka zei ka ti lai kha bantuk lei finance mu bandai lei ti bantuk zong kha NLD nih khan cozah nih an tlaih. Mah tikhan kan i kop lai le kan uk lai ti kha si Kawlram kha. Nain anmah nih cun civil timi kha NLD bantuk a dang party bantuk nih an uk ding kha zeiti hmanh ah a ruah balmi si lo, a duhmi si lo. Amah nih ai timhmi cu civil timi cu ralkap pension lami ralkap in a chuakmi tura suiman he ti u ting sing he ti bantuk khi tulio pi khan phio bantuk khi khi bantuk party khi le kanmah ralkap nih kan i kop lai le kan uk lai ti khi ai timhmi si peng. Hi cu ruangah ralkap i a pension mi le a chuakmi pawl caah khin naingai party khi a ser peng. Zoh law 62 ana ting hnu khan Masala party khi a ser cu cu Tolai Kawngsi nih. Masala party kha ralkap hlun lawng te an si. Makata ma Masala party kha. Cu maka 88 ah khin a rawk. 88 ah khan Ulu Thu Ung Cuai hmuh ni kha mah system kha hrawh. An i kop mi kha. Ah a ti ṭhan le zeidah tuah ṭhan ti cu Ta Sangia timi NUP kha NUP party kha ralkap pawl mu Laitlang ahcun kan Pu Van Kulh te pawl zong kha NUP khan rak si kha mu ralkap bawi pawl kha. I mah pawl he khan kan i kop ṭhan lai le kan uk ṭhan lai tiah 1990 yuai ko pawl kan tuah ṭhan nain a tuah bantukin thil a cang lo. Hi kha tikhat a ma cu a ti ṭhan le ana kha a hruai duh lo. Mah kha zeidah tuah ṭhan ti cun Pi Khai Phiu hi Khai party hi a ser ṭhan ko cu. 1993 in khan Chiang Kai i a ting timi kha a ser i a ser thluahmah. A ting wing a ti le kanmah vialte zong a ti cu kan rak si dih cu. Siangngakchia vialte ko siamah Kawlram pumpi kha Chiang Kai i a ting wing cu kan si le makha ai timhmi cu Chiang Kai i party hi thawngpi ka ser lai le party ah ka thlen lai mah cu ralkap he hmunkhat in Kawlram kan ya te pai kan uk peng lai ti kha ai timhmi si. Mah kha ruang khan Chiang Kai i party kha 93 92 hrawng khan a ser i mah a ser chung vialte khan na thong si phoi si pung kha a draft a myo ta ngi la kha kum 16 chung. Hika lei in Chiang Kai i Pumphio i party kha a ṭhawnter a ser. Khat lei na thong si phoi si pung kha a ser. Mah ai lim in khan zui ko puai tuai Kawlram kha uk ding khai timi kha si. I ai timh bantuk in 2010 zui ko puai tiang kha cu a tlam a tling. Ai timh bantuk tein. A ruang cu NLD nih khan a boycott maw? Zui ko puai a lut lo ti khan. Ai timh bantuk te khan Chiang Kai Yi le Chiang Kai Yi le zei ka ti lai NLD nih sorry anmah ralkap nih khan uknak kha an ser. 2010 in 2015 an i nuam ngai ma kha. Khabat an system an duhmi ning tein a phi kha chuak cu mu. Masala kha chan i an tuahmi kha 88 nih a hrawh. Cun 90 ah ta sang i ka ti ṭhan nain an tuak ning cang lo. 2010 an tuak ning tein a vun can tikah an i lawm ngai cu kha. I ciamphuai le anmah nih Kawlram an ukmi kha mu. Nain 2015 ah cu ai ruah bantuk si ti lo. A ruahnak leng in NLD ka ṭhawng. NLD ka ṭhawng. I Chiang Kai kha ka ṭhawnter kum hra leng, kum 16 leng a ti nain Chiang Kai kha ai ruah bantuk a rak ṭhawng lo. Chiang Kai cu mi ṭhawng ṭha lawngte, mi rum, mi ṭhawng ṭha, mi fim lawngte dawh a rak hrawm ve hna cu mu. Na ai ruah bantuk a cang lo. 2015 kha NLD nih a tei. A tei tikah hi Kawl ralhrang ṭamadawi a lungfak bik le i zei ka ti lai a lung a fah bik le umtu zia zong a thiam zei ka ti lai a har a ti bik caan cu 2015 i 20 kar NAD asuya caan ka si. Peace process ngin yi zong ah hnahnawhnak a tuah peng. Ngin yi Aung San Suu Kyi nih tuah kho lo ding in zeimaw zeimaw in a kham peng. Mah ṭamraw nih khan mah chung vialte. Cun parliament chungah parliament chung zongah a tuaitam peng ṭha tein ram uk kho lo ding khan kalung a si ve te hna an piattana peng NLD cozah khan. A re a thei ngai ma kum nga chung a re thei taktak khi si. 2020 zuai ko puai chitchet hi cu a ti kan kan tei bak a hau mu. I ka tei bak a hau ti kha ai ruat ma kha. I nain a van chia kan ti hnga maw COVID-19 zong von cang pa cun i zei ka ti lai U Ting Sing zong kha campaign ka tuahpi ti nain a tuahpi lem lo a duh ning in an ruah ning in a cang lo 2020 zuai ko puai kha. Tikah khan ma cu 2015 in le 20 karlak kha kha vialte i zei ka ti lai lungfak ngai in kum nga chung caan a hmang cang. 2020 in 2026 ka ti lai maw 25 tiang cu NLD cozah tang i van um rih ding kha a ruat kho lo ma kha a celh ti lo. I cu ruangah aa na tingmi kha si. Aa na tingmi kha si. I mah kha atu i me sanda ne me me sa ma ma por a thurhnawm timi a cawngpiaknak kha kawl ko cu. I keimah ka ni hi ka ni hi an pa hi ralkap si. Ka hal me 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 an tuah ning pawl a thurhnawm mu mu nanmah ralkap chung mi si caah na theih lai cu ka ti. Voi hnih bak ralkap pawl zong an kan thlak ter ti. Voi hnih an thlak ter hna cu ralkap family pawl zong. A li le li in khan me an fir e tikah a tuahmi lawngte si ma kha. I ana ting ko cu ma kha a cawngpia i mu. A ruang cu NLD nih kum nga van uk rih ding kha a ruat kho ti lo, a celh ti lo. I mah ruang khan ana tingmi kha si. I zei ka ti lai, hlan lio tein i Ṭawhlai Kawngsi chan in zei ka ti lai, Masala kha ralkap hlun pawl i Masala party le kanmah kan uk lai ti ti 88 a rawk. 90 zuai ko puai lio ah Ta Sangi a ti ṭhan kan uk lai ti ṭhan NLD nih a tei a cang hoi ti lo. 2010 ahcun a cang nain 2015 ah NLD kha a ruah a ruahnak leng a ṭhawng. A cang ti lo. 2020 le a ruah ning a cang ti lo mah ti khan aa tingmi kha si. I hi zawn ka chim duhmi cu zei ka ti lai. Amah system ning in a kal khawh lo ruangah khan ai tinh ning in mu ai timh ning in Stuta Myanmar naingan do a timi cu khati khan uk uk peng ka si. Kawl ralhrang cun Tatmadaw hawng pawl pension lami Tatmadaw hawng pawl he tu in uk peng ding kha mah kha Stuta Myanmar mah ti khan kal peng ding kha a duhmi kha si. Na mah kha NLD Daw Aung San Suu Kyi a ṭhawn tuk ruang kha mah kha ai timh bantuk si ti lo ruangah khan aana kha tingmi si. Aana tingka lio ah khan a lem cawh hna cu mu. Arakan Army kha a lem cawh ceasefire tuahpi. Cun tlangcung party pawl NLD cungah ai cenat lomi pawl kha he a chawnh cawh hna cu. Aana ting hrawng kha. Kha khan cun a cozah a dirhmi zongah khan NLD in a chuakmi pawl an an ṭhawlmi pawl hna kha a suya wan Dr. Tetek Khai maw si cu ka bantuk cu Khin Maung Swe he ti NLD i a rak ṭuanmi pawl hna kha zei ka ti lai a sawm hna cu mu cozah tuah ti ding kha ti khan ai zuam i zeidah ai tinh timi ah cu system a tuak ning in a kal ti lomi system kha ka remh ṭhan lai zue ko puai system e ti zei ka ti lai an nine tu a kung yu sni timi FPTP timi zue ko puai system kha ka remh lai i PR system timi ah ka thlen lai i zue ko puai ka tuah ṭhan lai cun zungzal mu ka duh ning tein Kawlram ka uk lai ti kha ai timmi kha si. Mah zue ko puai system hi ka thlen lai. Ka thlen hin cun NLD nih a piat in a tei. NLD cu hrawh bak hi ai timmi si. A hrawh bak in hrawh hi. Atu kum nga chung hi biatak tein NLD cu hrawh ai tim. Hrawh bak in hrawh ai tim. I, a ra laimi ahcun hlan lio bantuk kha cang ti hlah seh. 15 lio bantuk kha cang ti hlah seh. 20 bantuk kha cang ti hlah seh. Ka tei ti hna hlah seh. A ṭhawngmi party hi um ti hlah seh. A hrawh bak in hrawh kha ai timhmi si NLD zong hi mu. I cun cun zue ko puai system ka thlen i Hmai kum ah zuaiko ka tuah lai ti si cu mu. Zuaiko system kha a thlen dih cang, a remh dih cang. Hi zawn ah ka hrelhmi cu hi Tatmadaw kan timi hi ralhrang hi ralhrang Tatmadaw sawsawh an si lo. Political army, political soldiers an si. Khi naingai party bantuk politician an si, naingai tama bak an si. Hi hna pawl hi. Naingai a tuahmi an si ve ko cu. Chiangkhai kan timi cu an tu chehmi a si. Tatmadaw hi an party pi cu si le Chiangkhai timi cu an tu chehmi khi si. Party bantuk si Chiangkhai eh sorry Tatmadaw hi mu. I mah kha i komh in uk peng ding kha an timhmi si. I cu ruangah hi hna hi hna pawl nih an i timhmi system cu mah khan Kawlram kha chan zapar in uk peng an i timh ruangah khan zei ka ti lai tei zong kha har i zei ka ti lai tei zong kha har anmah zong an i biatak mu an i biatak ve tu chun tiang kan rauhnak cu a si. I hi zawn ah chim ka duhmi cu cu ruangah kan i timhmi hi kan i timhmi hi tuchun dohthlennak nih kan i timhmi hi zei ka ti lai Nepiro i a cozah kha thlak i cozah a dang i dirh ṭhan mah kha mah lawng kha si lo. Cheukhat caah cun Nepiro i Min Aung Hlaing vei hi phiuh i NLD cozah dirh ṭhan hna kha cheukhat ca cu an i timhmi si men lai. Na atu i kan ṭawlhai i nih ai timhmi cu a sui ah a piau le regime change si lo. Mah lawng kha si lo. Atu i kan ṭawlhai i nih ai timhmi cu sahnih a piau le mu political system vialte thlen dih ding kai tim. Phung phunghram vialte a remh dih ding, suai ṭhan dih ding, institution vialte tuak ṭhan, tuah ṭhan dih ding, remh ṭhan dih ding. Aw mah kha ai timhmi si timi kha a biapi ngai ah chim ka duh. Tuchun ṭawlhai i kan i timhmi hmuitinh cu cozah pakhat thlen sawsawh, Min Aung Hlaing phiuh i cozah dang thlen sawsawh kha si lo. A system ning pin restructure mu khi Kawlrampi kha a thar in restructure a zei ka ti lai ser ṭhan remh ṭhan i sahnih piang le kha ai timmi si timi kha pakhatnak biapi ngai in chim ka duh. Cun pahnihnak cu atu i kan dohmi military dictator si ana sin sahnih lawng hi kan ral si lo. I hi a phen ah ummi kha hi a phen ah ummi ka timi Mahalumyochi Wadi pawl mu Kawl phun ṭanh pawl ka ti lai maw kha hna pawl kha an chuak te lai. Atu hi a phen an um. Phunghram kan suai tikah khin Kawlram phunghram kan suai tikah kha pawl kan chuak lai. Naingai i cabuai cungah kan ral ngan taktak pawl an si lai ka pawl kha. A kan el dingmi, a kan do dingmi mu. I ka pawl maha lumio ci vei wadi pawl ma lumio ci wada neimi pawl kha kan ral kha an um rih. Cu ruangah ana sin sanit lawng kan do lo. Kha ruahnak i zei ka ti lai lumio ci wada mu ma a neimi ruahnak zong kha kan do chih e timi kha hi kan ṭawlhlai hi a umtu ning le a tungtlang system le vei pawl zeidah kan doh timi zawn kha mah zawn kha a von chim ka duh. A si ahcun mah tin kan do i atu hi zeidah kan phak maw? Kan tei maw? Timi zawn kha zeitiang dah kan do i atu hi kan phak timi zawn kha ka chim a si si ahcun atu ka chim bang kan kum thum le thlaruk kan van doh cang. I zei harsatnak tampi i kan tong. I zeidah kan dirhmun si timi kha mu. I hi Kawl ralhrang hi kum 70 lengpi a sermi si tikhan cun a ṭhawng ngai ve cu mu. Southeast Asia hin a ṭhawng bik pahnihnak si lai ti cu atu kan dohmi ralhrang pi. I mah hi atu Nepiro sizung cho ah khin zung nganpi khi pakul le pakhat an ngei. I mah cun Saka ṭha an ti sisi sisi a tlaimi duty bu chochi nih an hruaimi Kasa ṭha ke Kasa ṭha ke paruk a um paruk duty bu chochi nih an hruaimi Nepiro khin atu Taine Taine pi ne vialte sisi a zohkhenhtu khi an si. Ma paruk cu mu duty bu chochi. Cuma Kasa tha tangah hin Taisi thana cho kan timi pahleili a um. Taisi thana cho. Taisi thana cho cu bu cho nih an hruai cu te. Ima Taisi thana cho tang hai Dakasa data ko kei si thana cho um. Data ko kei si thana cho hin Sibiu ha kan timi. Atu Laitlang Chimpi ne ne tu Sibiu ha lawng um cu te. Oma ta khan si. Mah cu pin ma taih khayi tat an timi ral a tu taktak mi pawl hi hi pawl hi ṭatmah ṭhana choh an ti ṭatmah hi pawl hi pahra um ṭhana choh pahra i ṭatmah ṭhana choh pakhat ah hin tayin hi pahra lengmang um i ṭatmah ṭhana choh pahra cu tayin zakhat mu cun kha bantuk ṭatmah ṭhana choh pahra bantuk in khan saka saka an ti pakul a um ve ima saka kha khi pakul cu tayin in cun zahnih si i tamah tayin zakhat le saka kha tayin fonh zathum pima tai khayi tayin hi zathum a ngei biatak tein ai phomhmi ah hi ai ai a kan tu mi pawl vei pawl hi mah tayin zakhat hi pima tai khayi tat hi an si. I cucu NUG nih report a pek ning ahcun mah pima tai khayi tayin zathum hi cheuthum cheu hi hi cu an ruk an an lo tlau pang ngawt cang ti NUG report ahcun kakui thana report cun maw. Cun zei ka ti lai kan theih bantukin kan theih bantukin zei ka ti lai Tatsakhan hi thong nga le 5280 a ngei tatsakhan hi. Mah cun tayin vialte fonh atu pi mah te khayi tayin hi le mah cun tain timi tain tayin pawl fonh vialte hi tayin hi i vei a nei zanga le zanga le pakul le tlawmpal hrawng mu maka tayin nei zanga le vei hrawng ah cu zathum ka cu tongpung hnapung kha a rawk bantuk a si cang. Acun tain tayin tang ummi pawl kha zahnih leng kan tang. Cun atu i pima tai khayi tet zong cu tampi kha cu a um cu an um rih e. I kha kan doh cuahmah mi kan ral cu si tu lio i kan phomh cuahmah mi mu. Kan doh cuahmah mi kan ral kha si. I zeitiang dah kan tei tiah cun atu i tayin zathum deng cu tongpung hnapung cu an ruk an lo tlau ti cu si. Cun hlan lio ah cun tayin pakhat lak hi hmanh a har ngai Kawlram hi mu. U Ne Win khat ah Ne Win chan lio ah tayin pakhat te hi zei ka ti lai Burma Communist Party nih a rak lak. Cun Tansui khat ah Tansui chan ah voikhat ANU nih a lak. Cu lawnglawng cu tayin kan lak khawhmi si. Cu lo cu tayin pakhat chan ah chotimi lak a har tak piocha si deuh hi kan rak hman ti mu. Piocha si deuh hi. Tayin lak timi a rak har ngai. Hi kum 50 kum 60 kan do chung hi. Atu belte cu atu ka chimmi tayin pima taikhayi tayin zathum chungah cun cheuthum cheuhnih cu a rawk bantuk si cu mu. Cu pinah zei ka ti lai. Atu hi tayin hi 90 hrawng kan ting cang. 90 hrawng kan ting cang. Mioh hi mioh lawngte 77 kan ting cang tu hi. Mioh lawngte 77. Cun tayin tayin lawngte hi 90 hrawng kan lak cang. Mah cun pima taikhayi tat zathum chungah cun cheuthum cheu cheuhnih kan lak. Cu pinah Dakasa sitthana cho bu pu cho nih hruaimi Dakasa sitthana cho paruk ummi ah pakhat kan ting cu mu. Cu pinah cu nak i a ngan deuhmi bu cho nih hruaimi tan sitthana cho pakhat nizan i Lashu kan lakmi kha tan sitthana cho kha kan lak. Cu ruangah hi cawhlai i hi kan kan zoh a si ahcun a si kho bal lai lo kan timi kha atu cu a si kho. Mu. A har tuk kan timi kha atu cu a cang lengmang kan mithmuh in a vun cang lengmang. I cu ruangah kan Kawlram cawhlai i muisampi hi hlan lio bantuk si ti lo. A lu le taw ai thleng. I ma hi kan hnu lio zong kha ralkap mah kong hi zei ka ti lai. An i hruai ning le vei pawl hi capar in saupi ka ṭial i kan hmuhmi cu zei dah si tiah cun 1027 timi myopai sisi i a chuah hlan ah hin cun. A chuah hlan ah hin cun Tayin kan lak khawhmi hi um sasai lo, um lo. Myo zong hi kan la kho lo. Myo fa tete lawng kan lak khawh. Sakhan fa tete lawng. Tayin ṭhana cho te hna hi kan la kho lo. Mah myopai mahamei pawl i sisi chuah hlan kha mu. 2023 October thla ah mah kha an thok i mah a hnu in khan kan ṭawhlai i bak hi a lu le taw hi ai thleng. Laitlang ah cun Chinpi nih ah cun 1027 sisi a chuah hlan kha cu ralhrang tu hin a kan kawl mu. A kan kawl. Nai 1027 sisi a chuah hnu in cun an khur chung an i thum le kanmah tu nih kan va kawl cang hna. Cu tluk cun a lu le taw hi ai thleng. Kan ṭawl hlai i hi. I chim duhmi cu hi Myopai Mahamei sisi hi 1027 hi chuak lo in um selaw mu hihi upama AA te hna ka ngin hna tuah peng selaw Kukan te hna atu vei te hna hi TNLA te hna hi sakhan Taiyin ting te hna hi a har ngaimi si. I KIO le phoih pawl nih atu an tingmi cu pahra le vei hrawng lawng si cu. KNU zone nih tingmi khi pahra tling lo cu paruk le zeimaw lawng si cu. Taiyin ṭhan ah cho vialte a tingmi hi myo myopai mahamei an si. Hi 1027 si hi si. Cu ruangah hi 102 1027 si hi tha kan pek a hau. Hi tuta Myanmar naingai dawpi hi mah pi hi zei ka ti lai tei khawhnak ding Min Aung Hlaing thlak khawhnak ding ahcun hi zei ka ti lai myopai mahamei sisi hi tha kan pek a hau kan ṭan a hau anmah he mu. I zei ka ti lai anmah he ṭan loin upama myopai mahamei sisi chung i a ummi AA te hna vaka te hna hi a caan si lo. Myopai mahamei sisi chung i mahamei pawl kan kah hna khan cun zeidai law tiah cun kan kham cang hna cu anmah kha ral do kho ti lo si lo mei. I Min Aung Hlaing teinak ding caah hipi teinak ding caah cun myopai mahamei lawng hi Kawlram huap in dawh ka chim ah Laitlang in kanmah lawng zong in kan tei khawh men lai nain Kawlram huap in cun myopai mahamei hi 1027 sisi lo cu a fawi lo Kawlrampi teinak ding cu. Cu ruangah hi myopai mahamei sisi hi kha kan pek a hau mu. Hi an mahamei hi ahin mahamei zong herh le kan i tuah hau. Nepiro hi Min Aung Hlaing hi kan tei duh taktak ahcun kan ṭanṭi a hau timi hi chim ka duh ngai. Kan tei taktak lai maw? Si kan tei taktak lai maw? Mu. Kan tei taktak lai maw timi hi kan tei lai von ti ding ah hin kan palh sual lai ti zong hi ṭih cu a nung ngai. Nain atu lio i Kawlram i ralkap lei kong ah expert ngai cu Dr. Mimi Wimbat si cu mu. USA i Dutiya Bumhuchi tiang a ṭuanmi professor kha mu. Pa Mo Kha kha. Amah nih cun tipping point kan lonh cang i tu cu end point lei ah a dongh donghnak lei kan tei dengmang cang ti khi si. A dih dengmang cang ti amah nih cun mu. Nain political scientist pawl nih an tuak ning ahcun Kawl ralhrang hi cu zei ka ti lai hi Kawl ralhrang hi cu international pressure zong hin mu naingan tika phia zong hin tei a foi lo eh. Mah cun lu thu ung chua mu ei yi khin mu atu nui u to lai yi people's uprising si zei ka ti lu thu ung chua mu zong hin tei a foi lo. Mah cun hriamnam zong in mu hriamnam in tuk zong hi tei a foi lo. Hi Kawl ralhrang hi cu amah le amah te lawng hin a uknak hi ai donghter khawh lai an ti cu political scientist cheukhat nih. Amah le amah te lawng hin a uknak hi ai donghter khawh ding si an ti. Nain mah cu a cang a cang deng maw mu. Hi cu a sakhan pawl kan tingpiak kan lakpiak a cang dengmang maw ti hi ruah ngai a hau. Amah le amah cu ai donghter dengmang cang maw phundang in chim maw. I hi zawn ah lampi pathum a um. Pakhat cu Zuai puai hi A si. Zui ko puai zong hi amah le amah ai donghternak lam pakhat si kho mu. Zui ko puai hi tuah i ana hluai ti ko ana hluai i na ṭhong sipuai sipung ah khan a si ṭhan lai. Ana a hluai lai. Mah cun amah ciamphoih le amah ralkap in khan an uk lai. I mah khan uknak kha ai donghter lai. Ana sin sin ka tu lio uknak kha saka nasaka hi i makha lampi pakhat cu sinain atu lio i Kawlram pumpi atu nai hmasa bik ka chim bantuk khan 7 67 hi percent Kawlram pumpi i hmun za ah 67 hi raldohnak hmun si cang. Cu ruangah hin zuai ko puai tuah hi a fawi ti lo. Sitbau zei ka ti lai raltuknak hmun si cang ka vialte kha mio ne 222 hi zuai ko puai zeitin dah tuah lai maw? Tuah sual selaw thisen ah a luang kho ngaimi si. I cu ruangah hi zuai ko puai hi amah ca cun aegis timi ṭhuat paoh mu. Ṭhuat paoh zong hi ah hman a duh ngai kho men tu lio hi a himnak caah. Amah ca mah lampi zong hi har ngai. Bucho buchi tai sui zong ka aegis thei do man cu ṭhuat paoh. Thong thuai taktak mi na thong si phoi si pu hi a sel le USDP ah Okatha ana zeimawzat Min Aung Hlaing ralkap ana zeimawzat Tura Suiman ah zeimawzat Tamada ah Tingsing ah zeimawzat ana kha phawt dih hna le amah tu kha him ko cu. Very complex structure ka tuah ko cu. A so thui takmi structure ka tuah le mah khan amah cu dai tein zui ko puai tu le ana hlui le ai din diam. Mah kha exist yi cu si. I Min Aung Hlaing zong hi kha bantuk in khan zui ko puai tuah i dai tein him tein um diam kha a duh kho men. Sinain atu cu a lampi a har tuk cang. A ruang cu Kawlram myo ne 222 ah maw zei ral tuknak le ral dohnak kha chuak cang. Cu a a lampi um khomi cu mah le mah anmah le anmah chung i aa na ting khi anmah le anmah chung aa na ting khi a cang kho maw ti khi hi ralhrang hi bantuk si aa na si sinin an piu cianak a fawi bikmi cu anmah le anmah aa na ting si ti cu mu mipi nih sanda an pia an nawr an vei ti khan anmah le anmah chung aa na ting khi ma khi aa na sin pawl thluknak ding caah a lam ṭha ngai si ti khi ruah a si tawnmi si. A cang kho maw mu? I mah hi a si kho ngaingai. A nai zong kha Kawla hala tampi chuak. Si si. A si kho ngaingai ti ahcun dutia bu chochi level tiang zong khi atu khi an rian zong an i phuah mu. Atu le tu khi rian thawn nennak thlen nawnnak zong khi an tuah cang. Cun bu choh hei ti bantuk zong khi an phuah hna an thlen hna a zi te dan zong an pekmi hna cu mu bu pu choh hei ti anmah chung vialte khi a rawk tuk cang ralkap chung khi. Fale a thi hlo khi ti bantuk a lungfakmi hrim ṭat hna su le ṭat chung hrim khi a kekkuai a rawk a man dih cang. Cu ruangah a lungtling lomi a lungfakmi hei ti pawl khi an tam tuk cang anmah chung khi mu. Cu ral zong khi the will to fight khi ral zong khi an tu duh ti lo. An tu huam ti lo. Tuknak thazaang zong khi a cunglei nih an pe kho ti hna lo. Ih zong khi mu. Cu ruang anmah chung zong hi aa ting zong hi a cang kho ngai ti khi si. Nain aa ting sual ahcun democracy a piang le a duhmi kanmah nih kan duhmi phun hi a tuahmi maw si lai? A lung a nemmi ti ko ning lo mu, a lung nemmi maw si lai, si lo si a lung hakmi dah? A lung hak ngaimi, a sual ngaimi zong kai kho cu mu. I mah zong cu chim cu har ngai ve. I nain a cang khomi lampi a si. Anmah le anmah chung ah naa ting timi hi mu. Cun a pathumnak cang khomi cu i chawnhbiaknak zong hi a si khomi a si. I chawnhbiaknak hi Daw Aung San Suu Kyi pi hna thonginn a van chuah si law, a na thong sipuai sipu ka phiat ting cang lai hei ti seh law maw, zeitindah i chawnhbiaknak hna in a cang kho hnga maw maw? A cang khomi cu si nain hihi cu zong hi a foi foi lo. A ruang cu atu lio i ṭawlhai i tama pawl nih Min Aung Hlaing le Baruah cu an duh ti lo cu mu. Hohmanh nih. Kan phiuh lai ti kha si. I cu ruangah negotiation tuaihsung suinui in Lai he bia kan i ruah lai i Kawlram thlen lai timi hi cu he tu lio cun ruah awk khi a har ngaimi si. I cu ruangah lampi pakhat na zuaiko puai zong hi a lam hi a har ngaingai. Anmah chung ṭan piu kuai hmu ana ting hmu tu hi a lam hi a cang kho ngaimi a si. Cun tuaihsung suinui zong hi a cang kho ve. Taluk zong hi a chung a cawlcang cuahmah khomi si tu hi chung in mu. Taluk khi a ra lengmang i. Wah zong wah zong hi a cawlcang pah chungah. Hi cu ruangah mah tuaihsung suinui zong hi a cang lai lo kan ti kho lo. Nai mah zong hi tu lio cu a har ngai ve, lam har ngai si. A ti kha a chim ka duhmi si. Nain a donghnak ah hi ralkap kong ah chim ka duh bikmi cu nai ngai timi a ser cuahmahmi, a dirkamhmi, a kakuaimi ralkap hi ralhrang hi teinak ding, hrawhnak ding ca cun atu lio cu i Hipi lak khawhnak dingah, ting khawhnak dingah cu a lam un chun ka ti ko lai. Zei ka ti lai? I mi mu ruahchannak a um bikmi cu myopai mahamei sisi i thapek hi si. Atu lio caan cu a hau paoh kan ṭanṭi dih hau. Laitlang huap te lawng in la dih hmanh sulaw Nepiro Nepiro kan tei lo le kan lak lo ahcun kum khat zeimaw khin Ṭaizin lawng te pakul na von chia selaw Laitlang ah ṭhan selaw a lak ko lai cu Nepiro pi kha lak hau cu te a lu pi kha i cu a lu pi lak nak ding ahcun Thapek a hau bikmi cu myopai mahamei an si. Myopai mahamei ah AA zong tha kan pek a hau. Na aw dang ah ka van thei lo ee. Zeilo na hmanmi te kha hman lo tein van zeilo tuah a battery dih rua. Lam a si. Amah computer in khan van zeilo tuah law. Na thei ṭhan cang ma? Se se ka theih ka theih. Um takhan a fiang deuh. Anai anai ni kung cho ka van chimmi te khan ai thei lo te. Se. I a donghnak te chim ka duhmi cu lampi pathum ummi cu pakhatnak cu Zuaiko puai hi si. I hihi ṭhuat paoh ah Egypt theihtazi a hmang kho hnga maw maw? Nain tu lio cu Zuaiko puai hi zei ka ti lai Kawlram pumpi myone 222 ah sayi pani pakha raldohnak um ti hin Zuaiko puai tuah cu fawi lo cu mu. Tuah sual selaw thisen zong tampi a chuak kho i a fawi ti lo mah lampi hi. Pahnihnak cu amah ṭadun ana ting kha si. I ṭadun ana ting hi a cang kho ngaingai mah hi mu. I mah tu hi cu a cang lai lo kan ti kho lo mah hi. A lam um ngai, a cang kho ngaingai tiah ka ruahmi si. Kawlram tamaing ah cu mei cu ralkap le expert pawl nih cun a si kho lai lo an ti tawnmi si nain atu lio dirhmun ahcun Dutia bu choh papi mu dutia bu choh ci bu choh bu bu choh ti pawl an i phiuh ning le an i thlen ning le vei hin hihi a cang kho ngaimi si tiah ka hmuh cun tuaisung suai negotiation tu hi cu a cang zong cang kho taluk tu hna a chungah biatak tein tlang a tlak ahcun a si zong si kho ve ma hi zong mu a si kho lo ti cu kan ti kho lo nain Ṭawlhai tama pawl caah cun I atu lio biaruah Min Aung Hlaing he biaruah cu thisen ai nehmi kut ka ti lai cu. Amah he biaruah ding cu a fawi ti lo, an ruat kho ti lo. A piat in phiuh hi i duh si. I, i nain kan tei chin lengmang, kan tei chin lengmang i a lampi a ummi cu a donghnak bik ah chim ka duhmi cu zei ka ti lai hi Laitlang ah Laitlang ah hin ralhrang vialte tei dih hmanh usih law, la dih hmanh usih law mu. A lu pi khi Naypyidaw khi kan lak lo ahcun kum khat maw zeimaw ah thazaang ai ser than la le Tayin hi voikhat na tampi a vun chiah khawhmi si. Laitlang na cu Tayin paruk te lawng do chia cu Palewa he cun pasarih te lawng. Buk tiah vun chia ṭhan selaw a kan lak dan a kan lak ṭhan dih ko lai. Amah cu cozah pi si mu. A ṭhawng a ṭhawngmi si cu. Cu ruangah ka chim duhmi cu Naypyidaw kha kan lak khawh hau. Naypyidaw kan lak khawh lo ah khan cun Laitlang kan lakmi hi cu a van lak khawh ṭhan ṭhiamṭhiam mi khi si. Thazaang ai sersiam lai le tlawmpal Russia nih ma von bawmh lai hau dak nih hi tin an von bawmh lai le kum khat zeimaw thazaang ai ser lai le a van a van lak ṭhan khawh ko. I cu ruang ka chim duhmi cu a lu pi Naypyidaw ka rial a hau a lu kha. Cu rial khawhnak ding caah atu ah a lam a um bikmi cu Myopai Mahamei lawng hi si. 1027 Sisin yi lawng hi si. Anmah lawng hi ruahchannak a um bikmi si. I a dang hriamtlai bu hi kan bochan ngai ko hna nain a bik in cu Myopai Mahamei hi si ko. Myopai Mahamei i an von i thawk October 2023 lawng hin sullam a nei kan ṭawhhlai. Nuai u ṭawhhlai hi anmah nih an von thawk lawnglawng in umzia a ngei. Cu ruangah hi hna hi tha kan pek a hau. Hi Myopai Mahamei vialte hi mu tha kan pek hau, kan ṭanṭi a hau. A herh sia cu anmah he zong Mahamei kan i tuah hau. Myopai Mahamei hi. Kan ṭanṭi kan dohṭi kha hau. Hi lio caan ah a ṭha lo ngaimi cu Myopai Mahamei va doh kha Myopai Mahamei kha va kah kha kha ka cu Ṭawlai in lampial a si. Ṭawlai in lampial lampial a si. Lamtlau a si. Khatlei cu Min Aung Hlaing Naypyidaw tei khawh ti lonak lampi si ma kha. Myopai Mahamei kan va kahmi hna le AAC zongah kan va dohmi kha Naypyidaw Min Aung Hlaing phiohchiahnak dingah lam kham si ma kha. Cu ruangah kei ka ruahnak ahcun Myopai Mahamei tha pek caan si, i bawmh caan si. Naypyidaw a lupi kan rial khawh lawngah mu Myopai Mahamei biatak tein tha kan pek lawngah hin kan nuai u taw hlai yi pi hi hi vialte kum thum chung kan temtuarnak le a fa kan innak vialte theipar taktak hi a chuak lai. Hi cu ruangah 1027 sisi hi tha kan pek hau, kan ṭanṭi hau, kan i bawmh dih a hau hau hmanh hi ral pakhat lawnglawng kan neih awk si. Cucu Min Aung Hlaing lawnglawng kan ral a si awk si. Min Aung Hlaing a domi paohpaoh kan ṭanṭi a hau timi hi ka chim duhmi si tampi kai lawm.